Ie, croeso I Sioe Sir Benfro. Angharad Edward o Fain Clwchog dwi, a dwi'n edrych mlaen I ddangos I chi rai o'r pethau sy'n gwneud hon yn sioe mor arbennig. Dros y blynyddoedd, mae yna deuluoedd di-ri wedi cystadlu yma. Ac un teulu sy'n dathlu carreg filltir go arbennig leni yw'r brydwyr henffordd adnabyddus o Aberdegleddau, George, Ionwy a Non Thorn. Gwyd tamed wrthai am hanes y fiches gyda chi leni? Wel, dechreuodd y fiches dan hadgu fi, a wedyn pryd gwerthodd e lan wedyn, dechreuodd dad brynyddo un fiwch nôl o'r dispersal sale a dechrau Herdynan. A erbyn heddi dwi wedi dechrau hefyd, so yn 2003 dechreuais I. Chi'n dathlu carreg filltir arbennig leni, ydych chi? Oedden 70 mlynedd leni, so ni still ati, mae'r da henffordd, maen nhw still ma. A dwi'n meddwl bod nhw'n bryd, maen nhw'n dod yn mwy boblogaeth bob blwyddyn. Faint sydd gyda chi ma yn y sioe heddi? Wel, mae 8 o'n I leni a 3 llo hefyd. Dyma sioe lleol ni, a ni'n trial cyfnogi bob blwyddyn. Dyma le ni'n gweld cwsmeriaid, eich cwrdd lan a pob un. Felly mae'n bwysig I ni I ddod a ddangos beth da ni. Wel, Ionwy, mae Sioe Sir Benfro wedi cyrraedd? Wedi dod. Gwedwch wrthai, ers faint I chi wedi bod gyda... Wel, fi briodi, George. 10 mlynedd ar 20. Ie, hyd yn un. A wedyn mae Non wedyn yn dilyn chi. Sut chi'n teimlo am sy'n na? O, mae Non eitha dwl am y byd sioe. O, mae'n beth da, wrth gwrs. Mae'n neis I weld Non gymaint o ddiddordeb. A chi gyd yn gweithio fel un tîm? Mae rhaid I gweithio fel tîm. Achos mae Non yn gweithio amser llawn hefyd, felly ni sy'n gytre bob dydd. Ond mae Non, hi sy'n rhoi'r cosmetics ar y diwedd. Pwy yw'r boss? Non. Roedd y teulu yn cystadlu mewn sawl dosbarth, ac roedd y safon yn uchel. Wel, Ionwy, Non, a'r ddwy Queen fan hyn, sut mae di mynd? Fi'n gweld y rhywbannau yma fan hyn? Arbennig o dda, ni wedi cael diwrnod greu. Di ennill ambell I ddosbarth, grŵp o dri a'r par. Ie. So mae'n edrych yn dda. So digon o ddathlu yno wedyn? Wel, dim gormod, o e. Beth yw'r ddwy mas da chi fan hyn da? Pwy yw'r ein? So mam a merch yw'r rhain, Queen, a dyma babi cynta, Queen. O, a maen nhw wedi gwneud yn dda? Odyn, eithon nhw I Royal Welsh leni, a nillen nhw dosbarth nhw fyna, so maen nhw'n cael outing arall leni. Wel, llongyfarchiadau mowr I chi ar ddwrnod llwyddiannus. Mlaen i'r 70 mlynedd nesaf. Ie, fi ni yma o hyd. O, pob hwyl I chi. Yn ogystal â'r holl anifeiliaid sy'n y sioe, mae yna ddigon o amrywiaeth I blesio'r teulu cyfan. Yma yna neuadd fwyd, mae yna ddigon o ddewis. O'r cig i'r danteithion melys, mae yna rhywbeth at ddant pawb. Jams sydd wedi cael ei cymysgu gyda ffrwythau a cyfres o gawsiau gafr o 4 blas, mel, gwreiddiol, garlleg a cranberry. O le mae'r cwmni'n dod? Da ni wedi lleoli yn Llanelwyn, Gogledd Cymru, a mae'r jamiau'n cael eu creu ar y seit jyst ar y ffordd yn Rhuthun. A da ni wedi trefnu lawr yma jyst i'r sioe yn Sir Benfro. Chi wedi bod yn Sioe Sir Benfro o blaen, neu? Na, dyma tro cyntaf. Da ni'n trod lawr I wahanol sioeau flwyddyn yma I gael gwsgaru'r enw a tro cael yr enw allan i'r Gymru I gyd, lle jyst gadw yn y gogledd, lle. Wel, Emily a Beth o Fferm Cwcw Mill yn Hwlffordd. Mae sioe ma'n sioe ar stepen y drws. Sut mae'n mynd? Ie, really good diolch. Ni'n cael really good day. Ni'n siarad lot yn anffodus. Ni'n enwog am siarad lot. Yn enwedig yn y sioe. A mae'n mynd yn dda? Really good. Mae'n really fishy o dwmpas y shed yma. Really fishy. Beth, ti'n mwynhau'r sioe? Sut mae'n mynd â chi? Mae'n good. Bach o her heddi beth ydy Emily, yna mae fe'n oce. So beth da chi fan hyn de? Mae hwn yn homemade, fi sy'n neud yn una, yn gyfyrddin. Mae 2 flavour dyn ni, mae un yn whisky, mae'r llall wedyn yn white rum. Wi bod neud yr un mwyaf ar un whisky nawr as 17 years. Ydych chi? Ydw. Chi'n gamster de? So, wel, rhoi y bant, o'n i fel yn region. Ie. A nawr wedi dechrau neud busnes. Fi'n gobeithio am siow dda.
Mae Sioe Sir Benfro yn un go arbennig. Ac fod problemau'n wynebu'r diwydiant, mae digwyddiadau fel hyn yn rhoi cyfle i ni, bobl cefn gwlad, i ddathlu.